bocsys fel arfer ar gyfer y bwydydd sych, so jyst gofiwch am rheini, ond ddau sydd gyntaf bob mis, a bydd y bwydydd sych yn mynd i Enfys Gobeith. Diolch i Tudur am gydlynu hwnna i gyd. Di Sul yma, 3 prynawn yma o'i fabrygethu, a mae Alun yn mynd i fod yn siarad am nodweddion yr eglwys gynnar. Wedyn rhan trefniadau'r wythnos, fori mae tîm agor y llyfr yn ystod Glan Morfa. Am hannu 7, cwrdd gweddi yn Hapel y Methodistiaid ac ar Zoom. Dydd Mawrth, ffrindiau bach yn cwrdd am handi 9. Ac oedd Rachel yn sôn wrth yn y diaconiad wrth yn sen, wrth yn yna 22 o blant bach yno, sy'n dangos cymaint o'n datblygu mewn amser byr. Diolch i ti Rachel, a dwi'n gweld Rachel yn eisiau diolch yn arbennig i Meryl ac i Delyth yn y cefnogaeth. Mae'n cael os oes yna bobl ar gael ar fwrdd i Mawrth i helpu, dwi'n gwybod Rachel fydde ti'n awyddus i glywed gan unrhyw un, so diolch i ti am y holl waith yna. Dydd Mercher, Ganolfan Glud, a mae yna tîm ohono ni lawr yna, Fynne, Alun, Ifan ac Ann Sion sy'n y dydd Mercher. A wedyn dydd Sul, digwydd bod, mae'n rownd ni ar y siliau wedi dod bob 2 fis i ni hefyd yn gwneud un ychwanegol ar y Sul. Ac erbyn hyn, diolch i Rachel a Seren, yn credu bod yna dyn gyda ni. Os oes yna rhywun ar gael i helpu ni hwnna'n y Sul nesaf, ni'n gwybod bod ni'n Sul y Tadau ac mae'n Tafwyl, so mae'n double whammy ar y diwrnod yna. Ond os ydych chi'n gwybod am rhywun, neu o'ch chi ar gael, jyst gyda'r wybod. Diolch. Dydd Iau, pnawn tîm agor y llyfr, maen nhw'n cael wythnos brysur, maen nhw'n ysgol Hamad Dreiad, ac wedyn Sul nesaf, yr oedfa, yn y 2 oedfa dan Ofal Alun. Rwy'n i mlaen o'r gwasanaeth. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr ti, John. Reit, da ni wedi cael un practis bach yn barod. Da ni wedi drio'r gan gyntaf yma. Felly, da ni weld Iesu'n eich cael bryd. Ac os chi wedi mlaen i'r darn yma, mae'r ail ran er i ni ymweld nys o Iwne ar y diwedd. Ond mae'r darn yma'n wahanol. Reit? Mae o yn mynd... Na mi chwarae hwnna, jyst gam wrth gam. Iawn? Sôn mae'r gan wrth gwrs, dyn ni am weld Iesu fel banner yn hedfan dros y tir. Da ni'n gweld lot o faneri o gwmpas y ddiweddar yma. Oedd Rachel o'n mynd lawr i Dorset wrth o'r diwetha, ac o'n e faneri pob gwlad i fyny oherwydd yr droed. O'n i'n methu dall, o'n i'n dafod yn Cof Castle, efo banner Cymru tu allan. Ac yn gwybod, oedd y chwarae. Ond mi eithon ni mewn yn ei cefnogi nhw. Wedi cael diolch wrth gwrs. Felly ganwn ni hon, ganwn ni gael y wedi. Diolch i ti am ddod â ni at yn gilydd y bore yma. Dyn ni diolch i ti am yn gilydd. Diolch i ti am hwnnw'n gilydd. Diolch i ti am cael dod fel dy deulu di'r man yn fynesau i dan honni di gwir a rhywiol fyw. A dyn ni'n ymwybodol yma, rhan bach fach ydyn ni, o eglwys di hyd yn oed yma yng Nghaerdydd. A dyn ni eisiau muno efo'n cyd-Gristnogion yn yr eglwysi, nid yn unig yn yr eglwys newydd, ond ar hyd y lled y ddinas yma i ganu clod i ti y bore yma. Ac dyn ni'n ymwybodol y bydd yn ystod y dydd heddiw, Gristnogion ar hyd a lled y byd yn dod at ei gilydd i ddiolch am aberth Iesu Grist ar y groes. Felly helpio ni i ddafolu di mewn ysbryd a gwirionedd. Gyda'n gadael i ni ffonsio o'r ymlaen di, roi ni gamonau ar gored. A dyn ni gweddio dros aelodau o Ebenezer sy'n methu bod yn bod ni oherwydd i bod nhw'n ei gwyliau neu ei bod da. Dyn ni'n cyflwyno Malcolm a Jean yn arbennig i ti arglwydd ac yn gofyn dy fendith di arnyn nhw ar ôl
bywyd iechyd mae Llŷn wedi wynebu diweddar. Clywni felly ar rhywun yn bod ni'n gofyn yn enw ac yn eiliant Iesu Grist yn gwneud. Reit, ni am weld Iesu. Dwi'n chwarae jyst y rhan gyntaf, ie? Diolch yn fawr, diolch i John am gyhoeddi, diolch i Arfon am yn harwain ni yn yr addoliad. Un neu ddau o bethau, oedd Arfon yn sôn am Jean Thomas yn y weddi. Mae Jean gartre, oedd wedi cael profion ac yn y blaen. A mi fyddwn ni'n delio hefo'r boen yn ei choesi, yn cofiatach i gyd. Hefyd, da ni yn cydymdeimlo hefo teulu Finn a Sheila Lonergan. Oedden ni'n sôn syl dwytha bod brawd yng nghyfraith Sheila, brawd Finn, wedi cael damwain. A ddaru nhw orfod diffodd y peiriant cynnal bywyd dydd Llun. Syrthiodd ar ei feic yn Sbaen a cael anaf difrifol i'w ben. Felly Sheila, da ni yn cydymdeimlo hefo y teulu yn ei gyfanrwydd a mae'n gweddio ni hefo chi yn eich profedigaeth. A cofio ddeud wrth Finn yn bod ni yn meddwl amdanyn nhw i gyd. A dyna fo, dwi wedi newid teitl y darn nesa am y mis 2-3 nesa i Mela. Mae aelodau Merched y Wawr yn gyfarwydd ar gair yma, ond Hel Mel ydi ystyr o. Unai bod gwenyn, neu oedd yr hen Geltiaid yn mynd o gwmpas yn chwilio am gwch gwenyn mwyn cael mel. Felly, da ni wedi defnyddio yn ystod y flwyddyn lloffa, cyn y geia. Wedyn, da ni wedi defnyddio gwlana, mynd i chwilio am wlan yn y ceiau. A rwan, yn yr ha, da ni'n mela. A jyst cyfla i ni feddwl am yr hyn sydd yn digwydd a cyfla i rywun arall ddeud gair yn ystod y gwasanaeth. A dwi wedi gwahodd Ifan i ddeud gair, oherwydd mae o yn ymddiriedolwr elusen bwysig sydd yn gweithredu yma yng Nghaerdydd. A rhan o'r elusen ydy cynnal. Felly Ifan, ddoi di ymlaen i ddeud gair bach. Ysgair byr am cynnal.
Mae cynnal wedi sefydlu ers 10 mlynedd bellach yn gweithio yn agos iawn at ystafell fyw, ond mae cynnal ystafell fyw yn 2 brosiect ar wahân. Bod nhw'n rhannu'r un gweithiwr, bod nhw'n rhannu yr un adeilad bellach yn nghefn Capel y Crwys, ond maen nhw'n yn brosiectau ar wahân. Ac wrth i'r pwysau ar gaerigion, gweinidogion a gweithwyr Cristnogol gynyddu, nid yw'r angen am wasanaeth cwnsela chymorth therapwtig arbenigol cyfrinachol dwyieithog erioed wedi bod yn fwy. Felly mae cynnal yn ymwneud â gweinidogion, clerigwyr, gweithwyr Cristnogol a'i teuluoedd. Ac ar hyn o bryd, mae cynnal darparu cwnsela 1 i 1 rheolaidd i 37 o unigolion, clerigion, gweinidogion, gweithwyr Cristnogol a'i teuluoedd, a chymorth parhaus mewn cydweithrediad a'r stafell fyw i 42 o unigolion eraill. Grwpia therapy wythnosol a misol ar-lein ac ar wyneb yn wyneb. Mae yna sesiynau yng Nghaerfyrddin, mae yna sesiynau yn Aberystwyth, mae yna sesiynau yn y Gogledd hefyd. A wedyn ôl-ofal a chymorth adeiladol hir dymor. Ac ers sefydlu cynnal yn 2015, mae bron 300 o glerigwyr, gweinidogion, gweithwyr Cristnogol a'i teuluoedd wedi derbyn cymorth drwy'r gwasanaeth yma. A mae hwnna'n ffigwr uchel iawn. Pan sefydlwyd cynnal yn lle cyntaf, yn ni'n meddwl, wel, byddech yna 3 neu 4 yn dod yn flynyddol i geisio cymorth. Mae yna 10 gwaith mewn hynny yn dod i geisio cymorth. Sy'n golygu bod yna bwysau ar gweinidogion heddiw. Ac o edrych ymlaen, mae galw am gymorth yn parhau ac i gynyddu, ac fod cynnal derbyn cefnogaeth werthfawr gan nifer enwadau a cymddiriadaethau sennol, nid yw'r lefel ariannu presennol yn ddigon i sicrhau cynnadwyedd hir dymor na datblygiad pellach y gwasanaeth. Mae'r Eglwys yng Nghymru yn rhoi grant o 8,700 i cynnal flynyddol. Mae Eglwys Presbyteraidd Cymru yn rhoi grant o 8,700 o flynyddol. Mae'r bedyddwyr wedi bod yn rhoi 2,000, ond yn anffodus ac yn siomedig, dwi'n credu, 1,500 ar annibynwyr ni roi. Sydd yn siomedig, dwi ddim yn cuddio hynny. O'r fydd wedwyd wrthon ni wedi'r undeb llynedd bod gan yr annibynwyr 15.8 miliwn o fusoddiadau o gymharu ag Eglwys Presbyteraidd Cymru sydd efo 10.8 miliwn. Mae yna wahaniaeth mawr rhwng mae'r Presbyteriaid a'r Eglwys yng Nghymru yn ei gyfrannu i'r hyn mae'r annibynwyr yn ei gyfrannu. A mae hynny wedi bod yn siom i ni, achos os mae bobl yma bore yma sydd wedi dylanwad yn uchelderau'r annibynwyr, wel, mae'n rhywbeth y dylid i ystyried ni'n credu. Ac mae eisiau datblygu'r gwasanaeth. Pe ba ni'n cael 8,700 gan bob enwad, byddai'n posibl i ni gyflogi Wynffod yn llawn amser, ond hynny ddim yn bosibl cyflogi gweithwyr yn llawn amser, so dyn ni wedi gorfod bodloni ar 3 diwrnod yr wythnos. Ac mae yna gwerthfawrogiad mawr o'r gwasanaeth. 2 ddyfyniad i chi gan weinidogion. Mae fy sesiynau gyda cynnal wedi fachub yn ystod amser mwyaf anodd a thywyll fy mywyd. Yn aml iawn, mae'n gwybod bod sesiwn ar y gorwel yn ddigon i'w cario
drwy'r wythnos. Ac un arall heb gymorth a chefnogaeth cynnal, ni fyddwn nhw'n fyw heddiw heb sôn am fod yn weinidogaeth. Dwi bellach yn ffynnu gyda ffocws a gwydnwch newydd. Mae'n anodd cael grantia heddiw. Mae pob elusen cael un anodd gael grantia. Mae cynnal wedi bod yn ffodus. Ystod y 2 flynedd diwethaf, mae Fron Haul, sef elusen Davies Llandinan, wedi rhoi 15,000 llynad ac rhoi 15,000 eleni, a heb hwnnw byddai wedi bod yn anodd iawn i gario ymlaen. Felly, da ni yn croesawu rhoddion. Pan wnaethon ni gyfarfod efo swyddogion yr annibynwyr, oedden nhw ddim yn gweld bydda am ryw reswm bydda'r grant o'r canol yn cynyddu. Ond i cyngor nhw oedd mynd at y cyfundebau a mynd at yr eglwysi lleol. Da ni wedi mynd at y cyfundebau, da ni'n disgwyl ymateb o'r cyfundebau. Mae yna daflen ar y bwrdd, mae yna wefan www.cynnal.uk. A dwi'n credu fod yna fwriad gwneud casgliad heddiw ar Sul nesaf. Yn o be mae Alun wedi dweud wrthai. Felly, gweddiwch hefyd, mae'n ei bwysig iawn iawn. Gweddiwch dros y gwaith. Ac os gallwch chi gyfrannu chydig hefyd at y gwaith, bydd hynny yn dderbyniol iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i ti, Ifan, am rannu hefo ni. Bugeiliaid ynde. A'r angen sydd ymhlith arweinyddion Cristnogol am gefnogaeth pan maen nhw'n mynd trwy argyfynga yn eu bywydau. A mae'n achos pwysig yn y cyfnod yma, lle mae yna gymaint o sôn am gyflyra iechyd meddwl, a dydy arweinyddion eglwysig ddim yn ei mewn i'r pethau yma. Ac wrth gwrs, yn aml iawn, mae yna elfennau ysbrydol ac arbenigol yn yr drafodaeth a'r driniaeth sydd ei angen. Felly, mi oedd y diaconiaid wedi gofyn i mi wahodd Ifan i sôn am bod ni'n cael cyfle i gyfrannu at yr achos yma dros gyfnod o 2 Sul. Unai yn bod ni'n gwneud casgliad arian sych yn y gwasanaeth, neu bod chi'n cyfrannu yn electronig i gyfri Ebenezer yn ystod y pythefnos nesaf yma hefo yr gair cynnal i ddisgrifio beth sy'n cael ei roi i mewn. A wedyn bydd Eilir yn gallu didoli'r arian a neilltuo fo i waith cynnal. Diolch o galon, Ifan. A mae rhywun yn synnu weithiau faint ydy'r niferoedd sydd yn troi at yr eisen hon am gymorth. Wedyn mae o mor amlwg bod yna angen yn yn eglwysi ni. Dewch i ni gael gair o weddi. Arglwydd, da ni yn diolch i ti am elusena fel cynnal. Ac am y modd maen nhw'n gwneud gwaith pwysig ac arbenigol i fod yn gefn i arweinyddion a gweithwyr Cristnogol yma yng Nghymru. Da ni gweddio dros arweinyddiaeth yn eglwysi ni a'n gweithwyr ni. Y rhai hynny sydd yn cael amser caled, y rhai hynny sydd yn teimlo yn wan ar Sul yma, y rhai hynny sydd yn wynebu argyfwng o ran cyflyrau iechyd meddwl, o ran cyflwr ysbrydol, o ran sefyllfau eglwysi nhw a'i gwaith nhw, ac yn cael trafferth i ymdopi. A da ni'n credu fod sefydliad fel cynnal yn ffordd rwy ti yn darparu cefnogaeth a ysgwydd i arweinyddion eglwysig i bwyso arni. Felly, bendithiau'r gwaith, da ni'n gweddio bydd yna arian digonol yn dod i mewn
mwyn cyflogi gweithiwr ac y bydd y gwaith yn gallu ffynnu i'r dyfodol. Cliw yn gweddi, yn enw'r meddyg mawr Iesu Grist. Amen. Rwan darlleniad, da ni'n parhau y bore yma hefo holl arfogaeth Duw. Bydda ni'n gweld y llun o'r milwr yn y munud. A dwi wedi bod yn ffeindio darna o'r Beibl sydd yn gysylltiedig. Ac felly troi ar gyfer y darlleniad ar gyfer Salm 64, gweddi ar ei ddiw am ddiffyn. Bore yma bydda ni'n edrych ar un arf, sef tarian. Tarian Rhufeinig gyda'n gilydd, sydd yn diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. A mae'r salm yma'n sôn am yr un math o beth, Beibl.net. Gwranda arna i o Dduw, wrth i ni swnio'n. Rhaid chi edrych yn Beibl Cymraeg newydd i weld. Be di'r cyfeithiad arall? Swnio'n. Amddiffyn fi rhag y gelynion sy'n ymosod. Cuddia fi oddi wrth y mob o ddynion drwg, y gang sydd ddim ond am godi twrw. Rwan, meddyliwch am y brenin Dafydd, oedd o yn ymwybodol o fod mewn brwydr, o fod hefo milwyr. Ond dyda ni ddim yn byw yn y cyd-destun yna, diolch i'r trefn. Felly, da ni'n meddwl amdano fo hefyd, fel bod yna betha'n ymosod ar yn ffydd ni. Bod ni'n gallu bod yn wan fel Cristnogion. A bod ni'n gofyn i Dduw wneud yn ffydd ni'n gryfach ac i amddiffyn ni oddi wrth y pethau sydd yn tanseilio yn bod ni'n dilyn yr arglwydd Iesu. Maen nhw'n hogi eu tafodau fel cleddyfau. Hogi ydy rhoi min ar rhywbeth, de. Be di hogi yn Saesneg? Sharpen, hogi. Mae yna derm arall yn Gymraeg, sef rhoi awch ar rhywbeth. Awch ar gyllell. Maen nhw'n hogi eu tafodau fel cleddyfau, mae hwnna dda. Yr bobl finiog, gas, a mae'r geiriau'n brifo wrth iddyn nhw siarad, ac yn anelu eu geiriau creulon fel seithau. Maen nhw'n cuddio mwyn seithi'r dieog eu seithi'n ddirybydd. Dyn nhw'n ofni ddim. Maen nhw'n annog i gilydd i wneud drwg ac yn siarad am osod trapiau gan feddwl, does neb yn ein gweld. Maen nhw'n cynllwynio gyda'i gilydd y cynllun perffaith, meddai nhw. Mae'r galon a'r meddwl dynol mor ddwfn. Ond bydd Duw yn ei taro nhw gyda'i seithau yn sydyn byddan nhw wedi syrthio. Bydd ei geiriau'n arwain at ei cwymp, a bydd pawb fydd yn ei gweld yn ysgwyd ei pennau'n syn. Bydd pawb yn sefyll yn syfrdan, byddan nhw'n siarad am beth wnaeth Duw ac yn dechrau deall sut mae e'n gweithredu. Bydd y rhai sy'n byw'n gywir yn gorfoleddu yn yr arglwydd ac yn dod o hyd i le saff ynddo fe. Bydd pawb sy'n gwneud beth sy'n iawn yn dathlu. Felly mae Duw gyda'i bobl, mae Duw yn nerthu i bobl, mae Duw yn amddiffyn ei bobl. Ac fyddwn ni'n edrych yn ddyfnach ar hynny drwy droi at Effesiaid 6. A dyma y llun sydd ganddo ni. Chi'n cofio'r milwr Rhufeinig, rhain oedd yn troedio tir Cymru 2000 o flynyddoedd yn ôl, chydig bach llai. Da ni wedi edrych ar y gweregys am eu canol nhw. Gwirionedd ydy'r gweregys. Mewn ffordd, nid yr arf sydd yn bwysig, ond be maen nhw'n gynrychioli. Y gweregys ydy gwirionedd. Bod Iesu'n dod â gwirionedd sydd byth yn gorffan i ni. Bod Iesu'n dysgu ni beth ydy gwirionedd wrth fyw yn bywydau o ddydd i ddydd. Bod Iesu drwy y gair yn dangos i ni beth sy'n gelwydd a bod ni'n sefyll dros y gwirionedd fel
Cristion, fel eglwys, ac o fewn i'n cymuned, da ni'n gwrthwynebu celwydd, da ni'n gwrthwynebu fake news, a mae'n beth pwysig heddiw yma, oherwydd mae pobl yn cael ei drysu, a dyn nhw'n gwybod beth sydd yn wirionedd. Felly mae'r gwregus, da ni wedi gwisgo hwnnw. Wedyn, ddaru ni edrych ar y llirig, yr dwyfroneg cyfiawnder, y breastplate yn y fan yna, a hwn ydy cyfiawnder. Bod Iesu'n dysgu ni beth ydy cyfiawnder, righteousness. Beth sydd yn iawn i weithredu a brwydro drosto fo, a bod ni'n gwrthwynebu anghyfiawnder fel rhyfel, fel tlodi, fel camdriniaeth, fel anghydraddoldeb. A da ni'n derbyn cyfiawnder drwy'r arglwydd Iesu. Dyn sildwytha, ddi'n sgidiau yn doedd, esgidiau am eich traed. A'r esgidiau ydy parodrwydd i gyhoeddi'r newydd da, i ddweud wrth bobl eraill am gariad Duw yn Iesu Grist, i sôn am yr hyn wnaeth yr arglwydd Iesu, marw drostan ni ac atgyfodi, i sôn yr hyn ddysgodd yr arglwydd Iesu, y ffordd i fyw yn gyfiawn ac yn llawn gwirionedd. Be di'r sleid nesaf, John? Hon oedd yr adnod ar ddechrau Effesiaid, ynde? Felly gwisgwch yr arfwisg mae Duw yn ei roi i chi, mwyn i chi ddal eich tir pan bydd pethau'n ddrwg, a dal i sefyll ar ddiwedd y frwydr. Felly mae'n creu y syniad o fywyd a'r bywyd Cristnogol fel brwydr, bod yna frwydr yn digwydd, a da ni weld o dydan. Da ni weld o'n yn cymunedau a rhwng cenedloedd y byd, bod yna bwera drwg ar waith, a bod Duw yn galw ni'r frwydr honno gyda gwirionedd a chyfiawnder a newyddion da yr Efengil. Rwan ta heddiw, da ni'n mynd at Darian. Mae gennau chydig o wybodaeth am Darian, oedd yr Rhufeiniaid yn trefnion hyfforddi i milwyr i ddefnyddio yr arfau yma, ac yn gwneud hynny yn fanwl iawn. Mae Paul yn dweud am y Darian, daliwch eich gafael yn harian ffydd bob amser. Byddwch yn gallu diffodd seithau tanllyd yr un drwg gyda hi. Da chi bo, mi oedd peiriant milwrol yr ymerodraeth Rhufeinig yn eithriadol o effeithiol, yn eithriadol o ffyrnig, yn eithriadol o giaidd, oherwydd ar ei goncro gymaint o cenhedloedd yn y byd. Ac oedden nhw'n gallu gwneud hynny heb bod y milwyr yn gwybod beth oedden nhw'n wneud. Ac oedd llawer iawn o'i economi ac o'i hymddygiad nhw wedi i neilltuo ar gyfer militariaeth. O'n nhw'n mynd i goncro mwy a mwy o bobl, dod yn fwy grymus a dod yn fwy llwyddiannus. A un o'r arfau oedd ganddyn nhw oedd y Darian, ac oeddech chi'n gallu trin y Darian i amddiffyn ac i ymosod. Ond yna ddwy Darian, un bach llai, un crwm, ac yna yr un mawr yma oedd yn cael ei ddefnyddio mewn amrywiol ffyrdd. A yr gair Groeg am y Darian yn y fan yma ydy thureos, sydd yn golygu drws. Enw'r Darian o drws, gos oedd o'n 4 troedfedd o daldra a 2 troedfedd o led. A wedyn oedd y milwyr, oedd mae rai bod nhw'n gry, ynddo. Oedd hi'n cael ei gwneud allan o bren a ffelt, weithiau lledar, efo'r darn crwn, y both crwn ar flaen y Darian, a weithiau darna, nid Darian, metal ar y top a'r gwaelod. A'r bwriad oedd bod y Darian yn cuddio'r milwr i gyd. Os am yn cuddio fi, bod yn amddiffyn y corff cyfan o'r bwriad y Darian yma. Felly, os oedden nhw'n taflu gwaelffon,
y sbia neu yn saethu seitha tuag ata chi, oeddech chi'n gallu cuddio tu ôl i'r darian fawr yma. Weithiau ar ôl brwydr, mi oedd y tarianna yma'n cael ei defnyddio i gario milwyr oedd wedi brifo mewn brwydr, oedd i ar faes y gad. A weithiau mi oedd y darian hefyd yn cael ei chladdu hefo milwr, yn bedd y milwr. A mae'r darian yma yn cael ei chymharu i ffydd. A dyma'r peth pwysig mewn gwirionedd. Nid y darian, ond be mae o'n gynrychioli. Mae'r darian yn cynrychioli ffydd Cristnogion yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae ffydd yn yw drwy Iesu Grist yn cynnwys trysorau gras, ac wrth i ni i ddefnyddio fo, mae o'n ffordd i'n amddiffyn ni rhag ymosodiadau. A mae Paul yn sôn am seithau tanllyd. Fyddwch chi be oedd y Cymru yn enwog fel pobl bwa saeth, archers. Ac oedden nhw'n cael ei rentu gan cenhedloedd eraill i fynd i ymladd mewn brwydra. Oedd brwydra, rhai miloedd o ddynion oedd fel arfer yn brwydra yn y gorffennol. Ac oedd y Cymru'n enwog am y bwa hir. Oedden nhw'n mynd defnyddio bwa bach, ond oedd ganddyn nhw bwa mawr hir. Oedd yn golygu bod chi'n gallu saethu seithau bell. A mi oedd seitha'n bethau dychrynllyd mewn rhyfel, oherwydd i bod nhw'n dod fel cawodydd o gesair ar y milwyr, fel cenllysg. Dyna pam oedden nhw'n saethu'r seithau yr un pryd, a nid bob yn un ag un. Oedd y Cadfridog yn dweud, aroswch, da chi'n barod, seithwch. A wedyn oedd yr holl seithau yn cael ei saethu yr un pryd, a weithiau oedden nhw'n rhoi nhw ar dan, efo tar ar tu flaen. Ond mae ffydd yn gallu'n amddiffyn ni ymrwydr bywyd. Ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ffydd pam mae bywyd yn galad, ffydd pam mae bywyd yn siom, ffydd pam da ni'n sal, ffydd pam da ni'n gwynebu marwolaeth. Mae'n amddiffyn ni rhag ofn a dychryn y gelyn. Dwi am adael i fanna, a ddown ni nôl. O ia, neu jyst sôn am y crwban. Chi'n gyfarwydd ar crwban, oedden nhw'n cael eu trenio i wneud hyn. Nid wedig pam oedden nhw yn dod at adeilad neu gastell, a mi oedd y milwyr gyda'i gilydd yn creu y crwban. Ac un o'r pethau ynglyn â'r darn yma ydy bod o'n y lluosog, gwisgwch, nid gwisga, ond gyda'ch gilydd gwisgwch y darian. A fedrwch chi feddwl am yr eglwys Gristnogol weithiau mewn cyfnodau anodd, wrach fel hyn, yda ni erbyn hyn, da chi'n gwybod? Yn amddiffyn, mae pethau'n ddrwg, mae pethau'n wael, mae pethau'n dirywio, does na neb yn ymateb i'r efengyl. Mae gennym ni darian ffydd i symud ymlaen fel y mirwyr Rhufeinig. Dewn ni nôl at y ffydd mewn eiliad, ond da ni am weddio ac yn amganu hefo'n gilydd. Felly, os na rhywbeth arbennig ar y meddyliau ni wrth i ni weddio heddiw? Os na awgrym? Pidiwch bod yn swyl, da ni wedi bod yn gwneud hyn ers dalwm. Mae Malcolm di'r cyntaf i awgrymu, chwarae teg, da ni gweld i golli fo, ond da ni'n deall yr amgylchiadau.
Diolch Tudur. Heddwch yn ei ran. Yn erbyn y rhai sydd yn marw casinau, gweld digwyddiadau gogwn i werdo, fe oedd pobl yn cael ei costi allan o'i tân. Ie. Yn byw mewn cyfnod o drais yn dydyn. Ddae. Sy'n erbyn pobl arbennig o fewn gymunedau. Oes. Gwna ystadegau wedi ymddangos wythnos dwytha bod llynedd wedi bod yr flwyddyn fwyaf treisgar yn y byd ers yr ail ryfel byd. Bod yna gymaint o ryfela gwrthdaro a lladd yn digwydd. Un peth arall. Dewch ag un peth arall i mi. Yna ni ddau yma na. Reit, dwch i ni weddio. Mor hyfryd arglwydd ydi cael dod at yn gilydd i daddoli di yng nghlyw'r yr efengil a'r newyddion da. Mewn byd sydd yn aml yn dywyll ac yn llwm ac yn llawn newyddion drwg. A da ni y bora yma gyda'n gilydd yn gallu datgan ger dy fron di. Dy fod ti yn llywodraethu, dy fod ti yn dduw grymus, Duw sydd yn llawn cariad a thangnefedd, a Duw sydd yn dymuno i'r cariad a'r tangnefedd a'r newyddion da sydd gennyt ar gyfer dynoliaeth ledu drwy y byd mawr crwn. Fe wedi hwn dros holl genhedloedd y byd ar y cyfandiroedd. Mewn rhai ffyrdd mae'r byd yma yn llawer llai nac y buo fo. Da ni gweddio dros yr gwledydd hynny lle mae yna drais a rhyfel y bore yma. Lle nad ydy pobl yn gallu dod at ei gilydd oherwydd fod hynny yn beryglus. Ac wrth i ni feddwl am dy gariad di, da ni'n llawenhau yn bod ni'n cael clywed am yr arglwydd Iesu a dathlu yr efengil Gristnogol. A sylweddoli unwaith eto nad oes dim pwysicach na rhannu y newyddion da. Yn bod ni yn gwisgo esgidiau parodrwydd i rannu y newyddion da gyda'n gilydd a gyda'n cyd-ddynion. Oherwydd mae'r efengil yn cymodi ni hefo ti drwy y groes. Mae'r efengil yn hannog ni i gymodi ein gilydd fel pobl ac i drwsio rhwygiadau sydd yn digwydd. Rhwygiadau personol yn bywydau ni, rhwygiadau o fewn i'r gymdeithas. Da ni'n meddwl am Belfast a Gogledd Iwerddon ar hyn o bryd, ar hyn a ddigwyddodd yr wythnos diwethaf. Y casineb yn dod i'r amlwg, pobl yn ymosod ar estroniaid a phobl o liw croen gwahanol. Ac yn gofyn arglwydd ar ei dysbryd i weithio yn yr ardaloedd hyn. Mae yna bobl ddrwg a thywyll yn gweithredu sydd yn annog pobl eraill i fod yn hiliol, i fod yn gas, i fod yn ymosodol tuag at ei cydyn. Mae yna bobl eithriadol o gyfoesog, anfoesol o gyfoesog, sydd yn defnyddio ei harian mwyn hyrwyddo rhwygiadau, mwyn hyrwyddo drwg deimlad a gwrthdaro rhwng pobl a'i gilydd. Da ni'n gwybod nad dyma ydy dy ffordd di, ac nid dyma ydy dy gynllun di ar gyfer dynoliaeth. Felly, fe weddion arglwydd y bydd negeseuon am gymod a harmoni a gwirionedd a chyfiawnder yn goresgyn yr negeseuon tywyll sydd online ac yn y papura ac sydd yn cael ei gyhoeddi ar gyfryngau, gan ddod â chyd-ddealltwriaeth i'n byd.
Da ni'n cofio am sefyllfa Iran ac America ac am yr rhyfel gorffwyd sydd wedi digwydd yn y fan honno, a dyda ni mewn gwirionedd ddim yn deall pam. Ond unwaith eto, mae yna bwera ar waith, mae yna gynlluniau sydd yn cael ei gwneud gan wledydd, mae yna bwera economaidd sydd yn gwneud elw mawr allan o'r hyn sydd yn digwydd, a hynny ar draul pobl gyffredin a'r tlodion. Gad i ni weld hyn yn hyd-destun defengil di, fel yn bod ni'n gallu gweld beth ydy gwirionedd a gweld beth ydy cyfiawnder. Da ni dod yn nes adra yn gweddi y bore yma hefyd ac yn cyflwyno yn teuluoedd a'n ffrindiau i ti. Mae rhai ohono ni eisiau gweddio dros rhai yn arbennig. Da ni'n cofio amdanyn nhw yn awr. Fe gofion am y rhai hynny sydd yn sâl, rhai hynny sydd yn hen ac yn oedrannus, a dyddiar y ddeiar yma yn dirwyn i ben. Gwarchod drostyn nhw, ac edrych ar ôl y bobl hynny sydd â baich gofal dros y teulu. Yr yweddi yn ein calonnau, nid yn unig yn y gwasanaeth, ond yn ystod y dydd ac i mewn i'r wythnos sydd i ddod. Gofynnwn hyn yn enw Iesu, a'n dysgodd i weddio gan ddweud, ein tad, sanctwyddiad enw, deled y deyrnas, deled y eillys, fel yn ddydd. Ni heddiw i'n bara beinyddiol, maddau ni droseddol. Rhai a droseddol i'n herbyn. Rhaid yn gwyr i brawn, gwared ni ag y drwg. Oherwydd ei o ti yw y deyrnas, a gallu a'r gwyniant. Amen. Dewch i ni ganu. Da ni wedi canu hon i'r gwaith o'r blaen, felly gobeithio y chi o'i fyny. Ydy, can yn yr hannog ni fel eglwys i godi fyny ac i fod yn dysgu dros Iesu Grist ydy ni.Wyr y ffydd dewch yn gan. Mae rhaid yn cwestiwn i chi. Mae'r gan yma bob amser yn atgoffa fi o gymanfa ganu. Rwy'n chi ddeithiau pam ar y diwedd. Oh
Rwy'n o'n fentro dweud wrth i pan dweud wrth i pan mae'n atgoffa fi o'r gymalfa. Dirgelwch llwyr i fi. Dwi'n gelwch. Ne. Wel, mae'r weinyddion cymalfa bob amser yn mynd â'i dweud. Gaeth y dynion gannu'r bennill yma, a merched gannu'r bennill yma, a mi'n gannu'r cwbl efo'n gilydd. Felly, dyma'n dweud, mae'n dechrau efo gwir y ffydd dewch godw'r gan, a wedyn yr ail bennill ydy... Wragedd. Codwch wragedd yn y ffydd, wedyn y bennill ola di codw'n bawb yn eglwys gref. Ac oedden nhw'n arfer chanu hi felly. Oedden nhw? Hanner cam mlynedd yn ôl. Bo bach. Mae'r rhaglen Caniadaeth y Cysegr, nes i ddewis 6 o emynau, fi oedd yn cyflwyno hi, i dwtsio'n cap i Arfon Jones am ei waith. Mae di cyfieithu, diolch yn cofio faint mae di cyfieithu o ganeuon, ers hanner cam mlynedd a mwy. A mae rhai'n caneuon ffydd a llyfrau eraill. A rhai wedi cydio, a rhai ddim de Arfon. Ond felly mae'r gwaith yn aml ynda. Felly ewch ar sound, Caniadaeth y Cysegr, a hefyd mae Gwilym Jeffs wedi gwneud y roedfa dydd Sul dwytha, fo a cynnan, a mae honno'n dal i fyny ar sound. Y roedfa BBC Radio Cymru, a honno'n roedfa hyfryd yn seiliedig ar y wraig o Samaria wrth ffynon Jacob. Rwan ta'i gloi, da ni'n dod nôl at y darian, y drws, sydd yn yn amddiffyn ni rhag seithau tanllyd yr un drwg. Mae gennau 2 adnod arall, dwi'n meddwl, o fama oes. Rwan tan y fan yma, mae'n sôn am ffydd BCND, Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig, Effesiau 2. Trwy ras yn ydych wedi ei chachub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd ac felly ni all neb yn ffrostio, oherwydd ei waith sef ydym wedi ein creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Bywyd y mae Duw wedi drefnu ni o'r dechrau. A dwi wedi cynnwys hwnna oherwydd yn Beibl.net, dydy'r gair ffydd ddim yno o ran gair unigol. Heilioni Duw ydy'r unig beth sy'n ei chachub chi wrth i chi gredu. O credu, da chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth. Anrheg Duw ydi o. Da chi'n gallu gwneud dim i'w ennill, felly does dim lle i unrhyw un frolio. Duw sydd wedi gwneud ni beth yda ni, a wedi creu mewn perthynas â'r Meseia Iesu i ni wneud yr holl bethau da mae o wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. Felly, mae'n pwysleisio yn y fan yma yr angen rheidrwydd o gael ffydd yn yr arglwydd Iesu. Ac mewn rhai ffyrdd mae Cristnogaeth yn afresymol oherwydd bydd o'n dibynnu ar ras Duw tuag ata ni. Hynny yw, mae Duw wedi paratoi bob dim mwyn yn hachub ni, ac mwyn i ni ddod i berthynas hefo fo, caru Duw a charu yn cydyn. Felly, does na'm byd da ni'n gallu wneud sydd yn ychwanegu at hynny, fel yn bod ni yn heiddi bod Duw yn derbyn ni. Oherwydd, da ni'n amherffaith, a da ni'n wirion, a da ni'n ffôl, a da ni'n syrthio, a da ni'n bechaduriaid. Ond mae Duw yn ei ras di dweud, yr unig beth da chi'n gorfod i wneud ydy credu a rhoi'ch ffydd
yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond di hynny ddim yn dileu wedyn y ffaith bod yn bywydau ni'n llawn o weithredoedd da, fel mae'n deud yn y diwedd. Mae wedi'n creu mewn perthynas â'r Meseia i ni wneud yr holl bethau da mae o wedi trefnu ymlaen llaw i ni wneud. Felly, alla Cristnogion dweud, mae Duw wedi trefnu bob dim wedyn, diom ots sut dwi'n byw. Trai fod yn farus, fe trai fod yn hunanol, trai fod yn lws, fe trai fod yn anfoesol. Diom ots, mae Duw wedi trefnu ac wedi gwneud hynny ni ras. Nid felly mae'n gweithio. Oherwydd pan dyn ni'n rhoi ffydd yn yr arglwydd Iesu, mae tân yn cael ei gynnal yn calonna ni, bywyd newydd, lle da ni wedyn am ddiolch i Dduw drwy fyw bywydau llawn gweithredoedd da a llawn daioni sydd fel halen y ddeiar. Ond dyma ffydd yn y fan yma. A mae Paul yn cydio yn Effesiau 2 hefo'r darian ac yn dweud, mae ffydd yn yr Iesu yn yn hamddiffyn ni rhag seithau tanllyd yr un drwg. Ond ta, be di ystyr hyn? Mae'n ddarlun del iawn, da ni'n gallu gweld y darluniau. Dyma Alun Ifan di gwneud llun i mi o filwr Rhufeinig, a'r seitha tanllyd yn dod amdano fo. A mae'n dal i darian, a mae'r darian ffydd yn ei amddiffyn o. Fel Cristnogion, da ni'n credu a rhoi yn ffydd yn Iesu, yr hyn mae o wedi wneud drostan ni drwy y groes a'r atgyfodiad. Mae Duw yn galw ni i fyw bywydau da a sanctaidd, tebyg i Iesu Grist ei hun, bywydau sydd yn llawn cariad at Dduw a chariad at Gydyn, bywydau sydd yn llawn cariad a llawenydd, heddwch dofn, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, a ddfwynder a hunan reolaeth. A da ni'n dyheu am wneud hynny, dydan? Da ni'n canu o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Dwi eisiau bod fel yr Iesu wrth i mi fyw fy mywyd o ddydd i ddydd. Ond yn aml, da ni yn methu, a mae yna bethau sydd yn digwydd, seithau tanllyd yn cael ei seithi ata ni, sydd yn gwanhau yn ffydd ni, sydd yn gwanhau y ffordd da ni'n dilyn yr arglwydd Iesu. Ac weithiau'r modd da ni yn methu ac yn syrthio. Ond mae ffydd yn gallu'n hamddiffyn ni oddi wrth y pethau hynny sydd yn tanseilio yn cred yn yr arglwydd Iesu Grist. Allwn ni gymryd yr adnod yma mewn dwy ffordd. Yn gyntaf, fod yr eglwys Gristnogol dan ryw ymosodiad. Oherwydd o'n i deud y lluosog sydd yn y fan yma, gwisgwch chi gyda'ch gilydd arfau Duw yn y frwydr dros daioni a theyrnas Dduw. Ac felly mae'n cyfeirio at eglwysi, bod eglwysi dan ymosodiad. Bod na bethau bod na bwera sydd ddim yn licio bod ni'n sefyll dros gwirionedd a chyfiawnder a teyrnas Dduw. A bod y daioni a'r newyddion da hwnnw o reidrwydd yn effeithio'r gymdeithas da ni'n byw. Mae rhaid iddo fo, nid ydy ddim yn ffydd ddilys. Felly fel eglwys, da ni gyda'n gilydd i wisgo'r arfau, i weithio dros waith Iesu Grist. Ac yna, yr ail beth ydy yn bersonol fel Cristnogion. Mae yna bethau sydd yn ymosod ar yn ffydd ni yn dweud, beth ti'n lolian efo'r busnes Cristnogaeth yma? Pam wyt ti'n credu pethau mor ryfedd i'n byd modern, gwyddonol ni, yn Nuw ac yn Iesu Grist? A mae'n bwrw ffydd eglwysi, mae'n bwrw ffydd unigolion, fel bod nhw'n pellhau oddi wrth Dduw. A mae rhaid bod yn ymwybodol o hynny yn y cyfnod hwn unwaith eto, pan mae gymaint o bobl yn cefnu ar y Gristnogaeth. Lol, di'r busnes Iesu Grist yma.
Mae yna seitha tanllyd yn cael ei seithi at bobl sydd yn dilyn yr arglwydd Iesu. A mae'r seithau, mae bob math o bethau yn y seithau yma, da chi'n gwybod? Mae o'n cynnwys treialon a phroblemau bywyd arferol o ddydd i ddydd. Lle nad ydy bywyd yn hawdd. Lle mae'n anodd a mae pethau'n digwydd. A da ni'n gofyn o Dduw, pam ti'n gadael i'r pethau yma digwydd? Mae'n cynnwys colledion bod ni'n colli pobl annwyl, salwch corfforol, iselder meddwl. Mae'n cynnwys marwolaeth a'r cwestiynau sydd yn codi drwy wynebu marwolaeth. Mae'n cynnwys siomedigaeth, bod pobl yn siomi ni, pobl oedden ni wedi disgwyl yn well ganddyn nhw. A maen nhw'n siomi ni, a bod ni'n siomi pobl ynddo. Mae o'n gallu bod yn bethau mae gan bawb ohona ni chwantau o bob math. A weithiau di o mond yn cymryd gwreichionyn bychan i gynnau tân o drachwant am bethau materol, am gyfoeth, am arian, am eiddo, am fateroldeb, am fwyniant rhywiol. Mae hwn yn cael y peth ar peth. Mae hwn yn cael gwneud hynny. Mae nhw yn mynd i fanna, pam na llai fynd a cael a gwneud yn union fel mae nhw. A mae'r seithau yn cael eu seithi tuag ata ni. A mae'r cyfryngau modern yn seithi seithau dyddiol at bobl. A da ni'n byw mewn cyfnod sydd rioed wedi bod o'r blaen. Lle ar eich ffôn, yn eich poced, mae yna agweddau gwrth-gristnogol, agweddau tywyll yn cael eu cyflwyno i chi. A da chi ddim yn dewis, maen nhw'n ymddangos o'ch blaen chi, ac yn gallu dylanwadu arna ni. Mi oedd yr hen Gristnogion yn dweud fod y seithau o 3 cyfeiriad. Dwi wedi sôn am hyn o'r blaen, ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig. Ac oedden nhw'n sôn am diafol, cnawd a byd. Mae yna 3 pheth sydd yn ymosod arna ni. Y diafol, pwera'r drwg, beth bynnag ydy hwnnw'n benodol, cnawd, ni'n hunan, a'r tueddiadau sydd yno ni. Ac yna'r byd sydd o'n cwmpas ni. Mae Ann Griffiths yn sôn dydy. O fenaid gwel a ddasrwydd, y person dwyfol hwn, dy fywyd mentra arno ac arno rhod y bwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo ath holl wendidau i gyd. Mae'n ddiw i gario'r orsedd. Cario'r orsedd ydy ennill y frwydr. Bo chi di victorious, cario'r orsedd ar ddiafol, cnawd a byd. A mae'r seitha yma yn gallu tanio pethau yna ni fel hunanoldeb, fel cenfigen, tuag at bobl eraill, fel barchder yn calonna lle da ni'n meddwl bod ni well na pawb arall sydd o'n cwmpas ni. Mae'n gallu tanio casineb at bobl, fel oedd Ifan yn sôn cyn y weddi. Fel nad yda ni'n fodlon maddau i bobl. Maen nhw'n gallu tanio hiliaeth ffyrnig a rhagfarnau tuag at bobl sy'n wahanol i ni yn hunan. Racialism, hiliaeth. Maen nhw'n trio tanio hyn. Ac yn yn tro, da ni gyd yn mynd trwy'r ffwrn. A mae hwn yn beth pwysig i ni fel Cristnogion i gofio. Oherwydd bod tuedd o fewn i'n cymunedau ni, bod ni fod i rhoi argraff i Gristnogion eraill. Bob dim yn iawn chi, jolly hockey sticks, does na ddim byd yn bod ar y mywyd i, mae o'n fel i gyd. A da ni'n gadael, mae mywyd i'n rybys. Dwi'n stryglo hefo hyn. Mae yna boen yn ynghalon ni. A mae'n biti bod yn cymunedau Cristnogol ni ormod fel yna lle. Yn trio cuddio'r ffaith yn bod ni'n amherffaith, yn bod ni'n methu, yn bod ni'n syrthio, bod
bod ni'n cael yn siomi gan bobl, bod ni'n siomi pobl eraill. Bod angen i ni sylweddoli na pobl amherffaith sydd yn yr eglwys, nid pobl berffaith. A ddyla ni o bawb sylweddoli hyn, yn dylan? Oherwydd na pechaduriaid yda ni. A da ni'n gwybod fod y Seithan yn taro ni weithiau, ac fel bod ni ar yn clinia, a bod ni'n drist ac yn methu ac yn siomedig. A da ni'n cofio bod Iesu wedi dweud, a mae hyn gymaint o gysur ynddo. Dyma ddwedodd Iesu, dim pobl iach sydd angen meddyg, ond pobl sal. Dwi wedi dod i alw pechaduriaid, dim yr rhai sy'n meddwl i bod nhw heb fai. Dyma'n arglwydd ni. Mae'n gwybod os da chi wedi torri. Mae'n gwybod os da chi'n isal. Mae'n gwybod os ydych chi'n drist. A da ni o fewn i gymuned ffydd i fod i sylweddoli hyn pan fo pobl yn syrthio ac yn methu. Bod ni yna i fod yn gefn iddyn nhw yn y ffwrn maen nhw ar ynddi hi ar y pryd. A bod ganddo ni tarian ffydd sydd yn yn hamddiffyn ni rhag yr ergydion. Wan ta, da ni gorffan rwan. Yn ystod y mis dwytha, da ni wedi gwisgo y belt, gwirionedd, da ni wedi gwisgo'r llirig, cyfiawnder, gyda ni sgidia ar yn traed, parodrwydd i rannu'r newyddion da am gariad Duw yn Iesu. Ac wrth i chi adael y cwrdd bore yma, beth sy'n ar eich braich chi? Gynnwch chi ddrws, tarian ffydd. A da chi'n mynd allan i'r byd na. A mae yna seitha mynd i gael ei seithi tuag ata chi. Codwch y darian. A chofiwch am eich ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Bore dydd Sul nesaf, mae yna gymyn. Fallan na ni'n neidio wythnos o'r gyfres yma. Dwi eisiau sôn am rhywbeth yn gysylltiedig. Mae'r cymyn... Gan i weld. Ond y nesaf ydy helmet. A mae'r helmet yn cynrychioli iachawdwriaeth. Mwyn i enw. Amen. Mae cyfeithiad yn gael yma, cyfeithiad gen beth ydy Saesneg, i ddawlan feisio, bod yn gael yn Saesneg. Dwi'n meddwl bod yn gyfeithiad arbennig o dda gen David Job oedd yn neidog yn yn Bangor. Ac mae o'n cysylltu efo'r hyn mae Alun wedi rannu fo ni rai o bennill. Bydd i ni'n darian yn chleddu i'r gael, bydd yn arfogaeth a nerth o hwnna. Bydd i ni'n gysgod yn dŵr cadair chi, bwyd fi sefnefoedd o nerth i wedyn. Bennill nesaf, ni fynnoedd Alun yn sôn am hyn, ni fynna'r gyfoeth na chlodydd y byd. Tîn etifeddiaeth yn awr a phob byd. Yn y llofa wedi'r holl o'r pryd. Dyrodd o'r foledd yn nefoedd i ni. O'n i chwarae siŵr ben ni.
Gwych emyn berthnasol wrth i ni gloi. Mae yna banad a disgled aroswch i gael lluniau ar y diwedd. Os da chi eisiau trafod ac anghytuno fo'r pregethwr, mae yna gyfeillach bach yn y fan yma i ni drafod gyda'n gilydd. Ond yn y cyfamser dowch i ni rannu y gras. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll